oh iang patehng kapwaiada kaudokin pastor nan soutik. Wauneki senior pastor en Mwomwohdiso siluh, pahpa en pwihn kan, en poarong kan, pwihn en wahu kan koaros, peliamwail kan koaros. Wahu tohrohr oh perenen rahn mwahu ong soumwahu kan, Pohnpei kan, oh kampio kan, oh kitail koaros me ehupene wasa kiset. I pilada sahpis me kitail ehukipene, kitail sang kaweid Pwuhk Sarawi, nein Pohl kisin likou ong irail soulengen Pilipai, oh pil ong kitail rahnwet. Kadehdehiong kitail, kitail en dehr pwunod oh lamalam laud ki dahme wiawi pohn sampah wet. Atail kahpwal kan, soumwahu en paliwar, palingehn, me kitail kin kohwahki. Ahpw kitail en mweidohng atail kapwunod kan rehn Kauno ni kapakap. Peki sawaspatail ni kapakap, ahpw Kauno pahn kupwurei kitail. Dahme sansal Pohl kangoangehkin irail souleng kan oh kitail rahnwet? Kitail en kapatahiong atail kaping kalahngan nan atail kapakap kan, oh popohl en Kauno e pahn sansalda nan atail mohngiong oh nan atail lamalam kan. Pohl pil katamanehkiong kitail nan Keriaun Korint irelaud 1, 3 oh 4. Pwareren kansenamwahu kan koaros sang rehn Kaun Sises. Mehmen me pahn kin sohpeiong, peki sawaspei, ahneki koapworopwor, kamehlel, oh pwoson Kaun Sises, kansenamwahu kan koaros pahn mweimweiong. Dahme peki pahn kapweipwei. Kitail pahn ahneki nsenamwahu, pitsang lokolok, maiauda sang nan soumwahu en paliwar, nan atail pahn kamehlele oh koasoanehdiong nan atail mohngiong pwe Kaun Sises pahn kak doarehi kitail. John 14 kasalehiong kitail mwomwen pwoson. Sises ih me ahl ong Sahm. Ansou koaros me kitail kin luwetala, pwupwudi, ahneki kahpwal, kitail en mweidohng atail lamalam unsek, mohngiong unsek, mour unsek. Ih me neitail Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, atail ahpw pahn kak diar kansenamwahu. Me keieu kesempwal, pwoson, kamehlele, oh iang kadehde mahsen en Kauno. Kitail sukuhlki nan atail Pwuhk Sarawi, pwoson, irail kan me kin pwoson, pwoson iei poahsoan en komour. Pwoson me kin pahn kin kasaledekla kitail kan koaros. Pwoson me pahn kakohng mehkoaros. Oh pwoson sohte pahn lohdiong nan songosong, mengeiong powehdi songosong, sohte pahn kak sarohdi. Oh pwoson iei mour. En kaimwisekla, nan Kaudiahl 1:3, kadehdehiong kitail, meid pai irail kan me kin rong, kamehlele, oh kapwaiada kokohpen audepen pwuhk wet, pwe ansou keren kokohp kan koaros pahn pweida. A irail pahn iang sohsohki pai wehin Kauno oh ale mour soutuk. Kalahngan en kupwur koaros. sawas oaralap. Eri.